Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang masih lagi memberi kita peluang untuk menambah ilmu agama berdasarkan ayat Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya mengapa dalam hidup kita mesti ikut Quran dan Sunnah, menurut Al-Quranul Karim, kita orang-orang yang beriman tidak ada pilihan kecuali ikut kata Allah dan ikut kata Rasul. Coba perhatikan ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Surat Al-Ahzab ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Artinya, tidak berhak orang beriman lelaki sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin mencari ketentuan hukum yang lain. Lalu apa kata Allah jika mereka berbuat demikian? Siapa yang tidak patuhi Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia dalam kesesatan yang nyata. Faqad dhalalan mubina. Maka terjerumuslah mereka ke dalam kesesatan yang nyata. Bila mengaku mukmin mukminat tetapi ketetapan Allah, ketetapan Rasul lalu tidak dipatuhi, orang tersebut sudah terjerumus dalam kesesatan. Bukan ustaz yang cakap, tapi Allah yang cakap. Itu sebabnya istilah ustaz, seseorang sudah masuk dalam ajaran sesat walaupun dia tidak masuk ajaran sesat. Mengaku saja mukmin mukminat, mengaku saja muslim muslimat, tapi dalam hidup tidak mau patuh kepada Allah dan Rasul, dah sesatlah kata Allah. Na'udzubillah min zalik. Nah, kita kembali kepada topik hari ini, iaitu sambungan pembatal amal soleh bahagian kedua atau siri yang kedua. Kita telah bahas sebelum ini, minggu lalu, 15 perkara. Dan hari ini, 15 lagi. Semuanya 30. Hadirin dan hadirat, bila ditanya, mengapa amal kita boleh jadi musnah disebabkan amal-amal tertentu, perbuatan-perbuatan atau sikap kita tertentu boleh menghancurkan amalan. Perkara ini bukan kita reka-reka. Allah yang sebut dalam Quran, Nabi yang sebut dalam hadisnya yang sahih. Tugas kita, jika ingin berada di atas jalan yang lurus, siratal mustaqim, tidak boleh tidak, sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah.
Kami dengar wahai Rasul sabdamu dan kami akan patuhi. Ini yang Ustaz maksudkan. Tidak berhak mukmin mukminat apabila Allah telah tetapkan dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, lalu mereka ingin mencari hukum yang lain. Siapa yang berbuat demikian, mereka sesat. Bukan Ustaz yang cakap. Lihat Al-Ahzab ayat 36. Oleh sebab itu, 15 perkara yang boleh mengakibatkan amal kita hancur musnah di akhirat nanti. Dan hari ini kita akan dedahkan 15 lagi. Barangkali banyak di antara kita yang tak perasan. Tak perasan maksudnya tidak menyadari. Itu sebabnya dalam Al-Quran Allah selalu sebut, antahbata a'maluhum wa antum la tash'urun. Wa hum la yash'urun. Akan hancur amal mereka sedangkan mereka tidak menyadarinya. Satu hakikat yang perlu kita akui. Hakikat apa? Bukan maksud Ustaz dengan nada menghina atau merendahkan. Banyak macam manapun ilmu yang telah kita miliki tentang Islam. Namun ilmu-ilmu tentang Islam yang belum kita ketahui adalah lebih banyak daripada apa yang sudah kita tahu. Walaupun umur dah mencecah 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Kita rasa kita punya ilmu banyak, mungkin banyak, tapi apa yang Ustaz ingin katakan, ilmu agama yang kita belum tahu lebih banyak daripada yang sudah kita ketahui. Sama ada kita akui atau tidak, begitu realiti. Ustaz belajar secara formal hampir 40 tahun. Dari peringkat rendah, peringkat menengah, universiti, ada 4 universiti Ustaz masuki. Tapi bila kita baca lagi Quran, hadis Nabi, ada saja perkara-perkara baru yang kita baru tahu. Macam mana kalau background kita bukan di bidang agama? Sekali lagi, ini bukan dengan nada merendah-rendahkan, tapi anggap sajalah ini sebagai motivasi. Okey, 15 perkara yang ingin kita dedahkan hari ini. Tak perlu kita ulang 15 pertama. Yang ke-16 hari ini. Yang ke-16 atau hari pertama untuk hari ini. 16, 17 sampai 30 nanti. Pertama sekali, amal yang tidak akan diterima ialah imam yang dibenci, isteri yang durhaka, dan sesiapa yang salat jenazah padahal belum mendapat arahan. Dalam satu hadis Nabi SAW menyebut ketiga-tiganya ini. Hadis riwayat Syekh Albani, tertulis di dalam kitabnya Sahih At-Targhib, nombor 845. Bunyinya, Ustaz sengaja tidak tulis sebab untuk 15 perkara saja perlu 4 muka surat. Macam mana kalau Arabnya dibaca atau ditulis? Biarlah nanti itu menjadi buku yang akan kita tulis kemudian. Terjemahan hadis Nabi. 3 golongan yang salat mereka tidak diterima oleh Allah. Dan amal saleh mereka tidak diangkat melepasi kepala mereka. Padahal amal saleh akan diangkat ke langit. Tapi salat mereka dan amal saleh mereka tidak melepasi kepala mereka, maknanya tidak diangkat. Tidak diangkat maknanya tak diterima. Siapa mereka? Dari 3 golongan itu, imam yang dibenci, orang yang salat jenazahnya sebelum mendapat arahan, ketiga, isteri yang enggan memenuhi kehendak suaminya pada waktu malam. Penjelasan sedikit. Seseorang yang ingin jadi imam, padahal barangkali orang ramai dalam masyarakat benci dengan akhlaknya, tingkah lakunya,
suka buat maksiat, atau atas sebab-sebab yang lain, bacaannya tidak elok, sangat rosak, lalu dia ingin jadi imam juga. Ini imam yang macam ini, yang ingin menonjolkan diri, walaupun tahu banyak orang tidak suka, ingin juga amalnya tak diterima oleh Allah. Yang kedua, salat jenazah. Salat jenazah kan digalakkan sangat agar ramai. Ini tidak. Dia salat dahulu. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang salat jenazah dalam jumlah 40 orang, maka dia layak, jenazah itu layak mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, suami menginginkan istrinya pada waktu malam dengan maksud bergaul suami istri. Tapi istri senantiasa enggan dan enggan. Nah, istri yang demikian juga amalnya tidak akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Okey. Kita teruskan dengan yang ke-17. Hadirin dan hadirat, pagi tadi Ustaz lebih kurang 1 jam yang lalu atau 40 minit yang lalu baru selesai menulis ini. Ustaz dah masukkan di Facebook. Ustaz juga sudah WhatsAppkan di grup. Mudah-mudahan dapat dikeluarkan untuk direnung bersama dalam pelajaran ini. Yang ke-17, perkara yang kedua untuk pagi ini, atau nambahnya yang betul yang ke-17, amal yang boleh merosakkan amal seseorang, bercakap setelah imam mula membaca khutbah Jumaat. Maksudnya hadis Nabi, siapa yang menyentuh batu kerikil sedangkan imam berkhutbah Jumaat, maka sia-sialah salat Jumaatnya. Hadis riwayat Ibnu Majah, sahih menurut Syekh Nasaruddin Albani. Nah, bila ditanya apa kaitannya dengan batu kerikil, Ustaz coba cari tadi malam maksudnya dari beberapa sumber. Ustaz juga baru tahu. Rupanya kata para ulama hadis, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam masjid hanya berhamparkan batu kerikil. Batu kerikil, bukan kapet sebagaimana di dalam negara kita. Zaman dulu tidak ada hamparan pun. Yang ada hanya pasir, batu kerikil. Oleh sebab itu bila imam sedang khutbah, lalu dia sibuk dengan batu kerikil, pegang satu batu kerikil di depannya, ia membawa isyarat dia tidak akan konsentrasi dengan khutbah Jumaat. Itu maksudnya. Man amsakal hasa, siapa yang memegang batu kerikil sedangkan khatib sedang membaca khutbah, dia memberi isyarat yang dia ini tidak konsentrasi, tidak dengar apa yang khatib khutbahkan. Nah, lebarkanlah dengan pengertian hari ini. Dengar khutbah, tapi dia pegang batu tasbih, berwirid pula. Lebih-lebih lagi, dengar khutbah, main handphone, main game, atau WhatsApp kawan-kawan, sedangkan khutbah sedang dibaca. Semua ini boleh mengakibatkan salat Jumatnya tak diterima. Pahalanya tak diberi ganjaran. Kalaupun diberi ganjaran, dia hanya dapat bernilai salat zuhur sahaja. Lihat, barangkali setengah kaum bapa baru dengar hadis ini. Hadis ini dinilai sahih oleh Syekh Nasaruddin Albani.
Walaupun disebut di sini, siapa yang memegang atau menyentuh batu kerikil, yang sejarahnya macam itu, hati-hati. Yang ke-18, wanita yang pergi ke masjid sambil memakai harum-haruman, perfume. Apa maksudnya? Ini dalilnya. Tidak diterima salat wanita yang pergi ke masjid sambil memakai harum-haruman sehingga dia balik ke rumahnya dan mandi seperti mandi junub. Hadis riwayat Albani di dalam Sahih Al-Jami'. Penjelasan. Wanita apabila keluar rumah dilarang memakai harum-haruman, memakai perfume, termasuk akan ke masjid untuk salat tarawih ke atau salat berjamaah ke, tak boleh, kata Nabi. Sehingga dia balik dan mandi junub. Mandi junub di sini pengertiannya mandi seperti mandi junub, iaitu seluruh badannya. Cuma komen ulama hadis. Tetapi andai kata harum-haruman itu hanya pada tangannya saja, maka tangannya sajalah yang dibasuh atau dibersihkan, dicuci. Atau harum-haruman itu ada pada pakaiannya, ganti dengan pakaian lain. Tetapi apabila pergi ke masjid memakai harum-haruman, salatnya tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Bila maksudnya tidak diterima, bukan bermakna salatnya tidak sah. Salatnya sah menurut ilmu fiqh. Tapi jangan harap ganjarannya di akhirat nanti. Itu maksudnya beberapa amalan yang boleh membatalkan amal saleh. Membatalkan di sini bukan batal tidak sah, tetapi tidak diberi ganjaran oleh Allah Azza wa Jalla. Sebagai contoh, apa kata Nabi? Man lam yada' qawla zur wal amala bih, falaysa lillahi hajatun ay yada'a ta'amahu wa syarabah. Siapa yang tidak dapat meninggalkan perbuatan yang tidak senonoh atau ucapan yang kesat atau lucah, maka Allah tidak memandang perlu dia sampai meninggalkan makan dan minum. Ia membawa makna puasanya tidak akan diberi ganjaran oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya dia berpuasa tapi masih lagi mendedahkan aurat di luar rumah. Dia berpuasa tetapi dia mengumpat. Dia berpuasa meninggi suara kepada mak bapa. Tak payah diqada, puasanya sah. Itu dalam ilmu fiqh. Tapi dalam ilmu akidah, puasanya tidak akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang diisyaratkan oleh Nabi, "Rubba min sa'imin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atas." Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak mendapat apa-apa pahala puasanya kecuali lapar dan dahaga saja. Okey. Nah sekarang yang ke-19, karena hutang. Ini satu hal lagi. Orang yang gemar berhutang. Apa kata Nabi? Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi jenazah yang ada hutang, orang yang mati itu ada hutang semasa hayatnya. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam akan bertanya kepada yang hadir, apakah jenazah ini memiliki harta peninggalan yang dapat menutupi hutangnya? Jika dimaklumkan kepada Nabi bahawa dia, jenazah ini ada meninggalkan harta untuk menutupi hutangnya, lalu baginda pun meneruskan urusannya, iaitu teruskan dengan salat jenazah. Tetapi jika tidak ada barang peninggalannya sehingga hutangnya tidak dapat ditutupi, maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam akan bersabda kepada kaum muslimin yang hadir, "Sallu, salat sajalah oleh kamu sekalian
jenazah saudaramu ini. Apa maksudnya? Salat sajalah oleh kamu jenazah lelaki saudaramu ini. Dan Nabi enggan untuk salat. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis lain menyebut dosa-dosa orang-orang yang mati syahid akan diampuni oleh Allah. Kecuali satu saja yang Allah tidak ampun, yaitu hutangnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Rupanya kebiasaan suka berhutang ini, tolong jangan kita miliki. Karena bila mati banyak utang, sungguh berbahaya. Sebagaimana digambarkan oleh hadis Nabi tadi, sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-20, maknanya untuk hari ini yang kelima, mereka yang suka melakukan maksiat sembunyi-sembunyi. Mungkin ada yang tanya, tentulah Ustaz, orang bila buat maksiat tu mana mau terang-terangan. Tentulah sembunyi-sembunyi. Ini hadisnya. Apa kata Nabi? Aku benar-benar ingin agar umatku mengetahui. Aku benar-benar ingin agar umatku mengetahui. Ada suatu kaum dari kalangan umatku yang bangkit pada hari kiamat membawa amalan kebaikan sebesar bukit Tuhamah. Oh, sebesar bukit, maknanya begitu banyak amalnya ketika dia mati. Tetapi Allah SWT jadikan amalan itu bagaikan debu yang diterbangkan angin, haba'an mansura. Lalu Sauban, seorang sahabat, ketika Nabi sebut begitu, seorang sahabat bernama Sauban lalu bertanya, "Ya Rasulullah, tolong Tuan jelaskan kepada kami siapakah mereka dan bagaimana sifat mereka, agar kami tidak termasuk sebahagian dari mereka, sedangkan kami tidak tahu, sedangkan kami tidak menyadari. Tolong ya Rasulullah, bahasa kita mohon jasa baik Tuan, siapakah orang seperti itu yang ketika mati bawa ganjaran amalan yang sangat banyak, tetapi di akhirat nanti amalannya itu bagaikan debu yang diterbangkan angin, maknanya sia-sia." Coba dengar apa jawaban baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, sabda Nabi, "Mereka adalah saudara kamu, mempunyai kulit seperti kamu. Mereka melakukan ibadat sebagaimana kamu, rajin salat, rajin tahajud, rajin witir, rajin puasa. Mereka adalah saudara kamu, mempunyai kulit sama seperti kamu. Mereka banyak melakukan sebagaimana yang kamu lakukan, yaitu ibadat banyak. Tetapi jika mereka sedang menyendiri, yakni berada jauh dari pandangan orang ramai, jauh daripada pandangan kamu, lalu orang-orang tersebut melakukan maksiat kepada Allah." Hadis riwayat Ibnu Majah. Di dalam sunannya daripada Sauban radhiyallahu anhu, menurut Syekh Albani hadis ini sahih. Maksudnya, orang yang kita lihat rajin beribadat. Tetapi apabila mereka jauh dari pandangan kita, umpamanya ketika outstation atau pergi ke overseas, karena jauh dari pandangan kita, dia buat perkara-perkara tak senonoh. Minum arak, bergaul bebas, berzina, berjudi. Maknanya, rupanya dia beribadat setahu kita, bersama kita, hanya karena kita, bukan karena Allah. Bukan karena Allah. Nah, orang-orang macam ini juga dimaksudkan oleh hadis Nabi tadi. Orang-orang yang mereka suka melakukan maksiat sembunyi-sembunyi. Walaupun pada zahirnya, bila berdekatan dengan kita, mereka orang yang taat. Okey.
Nah, sekarang kita masuk pembatal amal saleh yang ke-21. Sesiapa yang melakukan bid'ah dan melindungi pembuat bid'ah. Mereka yang berbuat bid'ah dan melindungi orang-orang yang berbuat bid'ah atau menyebarkan bid'ah. Coba dengar hadisnya. Siapa yang melakukan bid'ah dan melindungi penyebar bid'ah, maka laknat atau kutukan Allah ke atasnya. Laknat malaikat dan laknat seluruh manusia. Dan pada hari kiamat, amal salehnya tidak diterima oleh Allah. Muttafaq alaih. Bila disebut muttafaq, maknanya hadis ini diriwayat bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ustaz teringat hadis lain. Allah Subhanahu wa taala melaknat 3 golongan. Golongan pertama, golongan yang melindungi pembuat bid'ah. Dia suka beribadat di kubur-kubur, menyanjung-nyanjung kuburan-kuburan para wali-wali tertentu. Lalu disanjung-sanjung, dilindungi. Oh, bahaya. Orang jenis itu bahaya. Banyak melakukan amal-amal khurafat dan syirik. Mereka yang terlibat dengan tarikat-tarikat sesat, lalu dilindungi. Bahaya. Ini satu. Allah laknat. Yang kedua, Allah laknat anak yang melaknat mak bapaknya sendiri. Yang ketiga, Allah laknat orang yang merubah batu sempadan. Dia ada tanah, lalu diam-diam dia lebarkannya, dia ambil. Walaupun sejengkal, walaupun sedepa, orang tersebut akan mendapat laknat daripada Allah. Satu lagi, anak yang melaknat mak bapaknya. Dan dalam hal ini, Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, manalah ada anak yang melaknat bapaknya sendiri?" Coba dengar apa jawab Nabi. Dia melaknat mak bapak orang lain. A melaknat mak bapak B. Lalu B marah, lalu melaknat mak bapak A. Kata Nabi, apa yang A lakukan terhadap B, melaknat, mengutuk, mencaci mak bapaknya, lalu B mengambil tindak balas, lalu melaknat, mengutuk, mencaci mak bapa A, hukumnya dalam Islam, A sama dengan melaknat atau mencaci mak bapaknya sendiri. Sebab dia menjadi penyebab mengapa A melaknat mak bapaknya. Pokoknya, ini salah satu lagi. Ini salah satu lagi dalil menunjukkan bahawa membacking, melindungi penyebar-penyebar bid'ah, kesannya amalnya akan ditolak dan tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti. Okey. Sekarang yang ke-22. Minta maaf, kita terpaksa cepatkan sebab banyak pembahasan yang perlu kita bahas, apalagi nanti ada soal jawab. Silakan kalau yang ingin bertanya, bolehlah dituliskan sekarang. Yang ke-22, amalan yang boleh membatalkan amal saleh seseorang. Durhaka pada ibu bapa. Oh, durhaka pada ibu bapa. Walaupun dia taat macam mana pun, banyak salatnya, puasanya, sedekahnya, naik haji, umrah berkali-kali, tapi bila durhaka pada mak bapa, amalnya akan sia-sia nanti di akhirat. Ini hadisnya. Apa kata Nabi? Ala ukhbirukum, maukah kamu sekalian aku khabarkan tentang dosa besar yang paling besar? Dosa besar yang paling besar itu adalah durhaka pada mak bapa. Uququl walidain. Muttafaq alaih.
Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Oleh itu Allah tidak akan menerima amal saleh sesiapa yang memutuskan hubungan silaturahim. Kalau Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Lalu komen daripada ulama hadis, memutuskan silaturahim dengan ibu bapa adalah lebih berbahaya daripada dia memutuskan silaturahim dengan orang lain. Karena ibu bapa adalah orang yang paling utama yang perlu dia hormati. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati. Itu sebabnya dalam ilmu tafsir, durhaka pada mak bapa termasuk dosa besar yang paling besar setelah syirik. Itu sebabnya arahan Allah dalam Al-Quran biasanya bergandingan. Sembahlah Allah yang Maha Esa, dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Kata ulama tafsir ketika menafsirkan ayat itu, berbuat baik pada Allah, berbuat baik kepada ibu bapa disebut bergandingan. Menurut kaedah ilmu tafsir, apabila sesuatu amalan menyambung amalan yang utama, maka yang menyambung juga termasuk yang utama. Ustaz buat contoh. Senantiasa bergandingan aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Salat mengatur hubungan kita dengan Allah. Zakat pula mengatur hubungan kita dengan sama insan. Lalu digandingkan zakat setelah salat. Maknanya zakat jangan dianggap enteng. Dia juga adalah penting sebab dia mengiringi ibadah salat. Begitu juga jangan dianggap enteng berbuat ihsan pada mak bapa sebab dia mengiringi perintah beribadat pada Allah. Itu sebabnya di dalam surah Luqman apa kata Allah? Anishkurli wali walidaik. Hendaklah kamu bersyukur kepada aku, kata Allah, dan kepada kedua ibu bapamu. Bergandingan senantiasa. Itu sebabnya kata Nabi, ridallahi ala ridal walidain wa sakhatullahi ala sakhatil walidain. Reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu, dan murka Allah kepadamu sangat tertakluk sampai di mana murka ibu bapakmu kepadamu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oleh sebab itu, sama ada ibu bapa masih hidup, usahakan berbaik-baik dengan mereka, atau setelah mereka meninggal dunia, jangan lupa untuk banyak-banyak berdoa dan beramal saleh sebagaimana kita jelaskan semalam. Semua amal saleh anak automatically akan sampai kepada mak bapak dalam kubur. Sebab Nabi bersabda, hei anak, adalah usaha daripada mak bapakmu. Sebab penyebab merekalah kita akhirnya zahir di atas muka bumi, makan, minum, pakaian, pendidikan, semua adalah usaha mereka. Baik. Yang ke-23, memutuskan silaturahim. Kalau tadi durhaka pada ibu bapa, yang ke-23 adalah memutuskan silaturahim. Sesungguhnya amalan saleh anak cucu Adam diangkat pada setiap pada hari Khamis malam Jumaat. Ini satu hadis lain. Hadis yang lain kita pernah mendengar amalan manusia, amal saleh manusia diangkat 2 kali dalam seminggu, Senin dan Kamis. Itu sebabnya kata Nabi, aku suka puasa Senin dan Kamis karena aku suka amalku diangkat ketika itu aku sedang berpuasa. Okey, itu hadis lain. Ini hadis lain lagi. Sesungguhnya amal anak cucu Adam, manusia, diangkat setiap hari Khamis malam Jumaat. Dan tidak diterima amal seseorang yang memutuskan silaturahim. Derajatnya hasan dan dalam kitab Sahih At-Targhib, yaitu pelajaran atau Sahih hadis yang ke-2534.
Jadi memutuskan silaturahim memang sangat berbahaya. Apalagi Ustaz tadi ada sebut, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang suka memutuskan silaturahim. Okey. Sekarang kita masuk yang ke-24. Yang ke-24. Menyebut-nyebut atau bahasa kita mengungkit pemberian dan menyakit perasaan penerima sedekah. Ini boleh kita lihat dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 264. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Artinya, hei orang-orang beriman, janganlah kamu membatalkan, janganlah kamu menghilangkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan si penerima sedekah. Sudah kita bagi, kita sebut-sebut pula. Oh, si fulan itu memanglah tak makan kalau saya tak bantu. Atau umpamanya kita bagi tapi kita sebut perkara-perkara, lain kali kamu baik-baik ya. Nah, ini ambil sedikit. Oh, bagaimana perasaan orang yang menerima? Jangan gunakan kata-kata itu. Lebih baik sebagaimana yang diamalkan oleh masyarakat Arab. Kalau tidak ada sesuatu yang dia akan bagi, dia selalu kata, Allah Karim, Allah Maha Mulia. Dia sajalah yang dapat memenuhi hajatmu. Minta maaf, saya sedang tidak ada apa-apa untuk dibagi. Cakap baik-baik. InsyaAllah dia tidak tersinggung. Daripada kita bagi, kita ungkit-ungkit. Atau kita marah-marahi dia. Badan saja sihat, segar bugar, tapi pemalas, bagi juga. Tapi mengeluarkan kata-kata itu, banyak macam mana pun yang kita bagi, tidak ada nilai di sisi Allah Azza wa Jalla. Itu maknanya mengungkit atau menyakiti hati orang yang menerima sedekah adalah sesuatu yang boleh mengakibatkan sedekah kita tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Okey. Yang ke-25. Yang ke-25 iaitu berzina dengan isteri pejuang, mujahid. Okey, ini agak sedikit panjang penjelasannya. Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, pengharaman ke atas isteri-isteri para mujahidin, pejuang-pejuang Islam. Pengharaman ke atas isteri-isteri para mujahidin, iaitu pejuang-pejuang Islam, ke atas yang bukan pejuang, sama seperti pengharaman ke atas ibu mereka. Lalu mereka khianati para pejuang. Amal saleh orang tersebut, yakni yang mengkhianati itu, yang telah berbuat curang kepada isteri pejuang, akan diambil atau musnah pada hari kiamat. Kata-kata musnah lagi-lagi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Boleh tak Ustaz beri sedikit pencerahan tentang hadis ini? Okey. Pencerahannya macam ini. Pengharaman terhadap isteri para pejuang sama dengan pengharaman terhadap ibu kamu. Literal translationnya macam itu. Tapi ingat, sama ada ayat Quran atau hadis Nabi, terjemahannya ada dua jenis. Ada dua jenis. Pertama terjemah harfiah, literal translation, dan satu lagi terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir untuk Quran atau syarah untuk hadis Nabi. Apa dia syarahnya Ustaz? Isteri-isteri pejuang itu mereka ada penghormatan tersendiri. Pengharaman dengan makna penghormatan. Itu sebabnya haram memang artinya haram, tapi ihtiram itu penghormatan. Bila isteri pejuang-pejuang itu
dicabuli kehormatannya, dizinahi, berkhalwat, digoda, hukumnya sama dengan kita mencabuli ibu kita. Itu dosanya. Tapi ada pula penghormatan terhadap isteri pejuang itu macam penghormatan terhadap ibu. Apa dia? Hormatilah dia. Sanjunglah dia. Respect kepada isteri-isteri pejuang. Macam kamu respect dan hormat pada ibumu sendiri. Cuma yang dimaksudkan di sini pembatal ini bila kita berbuat curang terhadap isteri-isteri pejuang. Yes, itu maksudnya. Tapi tidak sama ya. Isteri pejuang itu sama dengan ibu kita, bukan bermakna kita haram mengawininya. Sebagaimana pengharaman kita sebagai umat mengawini isteri-isteri Rasulullah. Itu bab lain. Okey, yang ke-26. Membunuh Muslim lain dengan sengaja. Membunuh Muslim lain dengan sengaja. Ini boleh kita lihat dalam surat An-Nisa ayat 93. Firman Allah. Dan barang siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah Jahannam, kekal di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan mengutukinya serta menyediakan azab yang besar baginya. Dan ini juga boleh kita tambah dengan hadis Nabi tentang hakikat muflis, yaitu orang yang banyak membawa amal-amal saleh ketika dia mati, tapi sungguh banyak nanti orang yang akan menunggu di mahkamah ilahi untuk klaim, untuk menuntut, karena dia banyak menganiaya orang dulu ketika di dunia. Yang ke-27, mencabuli perjanjian. Hadis Nabi, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Barang siapa yang khianat dengan suatu perjanjian, barang siapa yang khianat terhadap suatu perjanjian, maka laknat Allah ke atasnya, laknat malaikat, laknat seluruh manusia, dan Allah tidak akan menerima amal salehnya. Ini dalam bab mengkhianati sesuatu yang sudah dipersetujui. Yang ke-28, meninggalkan salat berjamaah. Nah, hadirin dan hadirat, rupanya meninggalkan salat berjamaah ini termasuk salah satu sifat yang boleh menghancurkan amal-amal saleh kita. Apa dalilnya Pak Ustaz? Cuba lihat apa kata Nabi. Siapa yang mendengar azan, siapa yang mendengar azan dilaungkan, lalu dia tidak mendatanginya, maknanya ke masjid untuk salat berjamaah, maka tiada salat baginya kecuali bagi sesiapa yang uzur. Hadis riwayat Ibnu Majah, dan menurut Syekh Albani hadis ini sahih. Barang siapa yang mendengar azan lalu tidak mendatangi untuk salat di masjid, khasnya untuk lelaki dewasa, maka tiada salat baginya kecuali bagi siapa yang uzur. Termasuk kita yang hari ini dalam keadaan PKP, lockdown, tidak boleh, memang dilarang ke masjid atau ke surau. Itu dikecualikan. Tapi bila nanti dah selesai PKP atau lockdown, kita sudah dibolehkan ke masjid, ke surau. Sungguh berbahaya orang yang apabila mendengar azan lalu tidak mendatanginya untuk salat berjamaah di masjid. Khasnya untuk laki-laki, kecuali mereka yang paralyzed, kecuali mereka yang uzur sangat. Itu bab lain. Yang ke-29, keluar dari jamaah umat Islam. Nah, apa dia pula? Keluar dari jemaah umat Islam. Coba dengar hadis sahih, hadis hasan sahih
menurut Imam Ahmad dan Imam Tirmizi. Hadisnya agak panjang. Coba perhatikan. Aku menyuruh kamu 5 perkara. Aku, kata Nabi, menyuruh kamu, wahai umat, 5 perkara. Yang Allah menyuruh aku dengannya. Yang 5 perkara itu Allah yang suruh aku, lalu aku suruh pula kamu melaksanakannya. Apa dia yang pertama? Mendengar. As-sam'a. Suka mendengar ayat Quran, hadis Nabi, ceramah, tazkirah, nasihat. Itu maknanya mendengar. Yang kedua, watta'ah, taati, patuhi. Yang ketiga, jihad. Yang keempat, hijrah. Dan yang kelima, jamaah. Yang kelima, jamaah. Jadi ada berapa semua yang Nabi suruh kita sebagaimana Allah suruh baginda? 5 perkara. Mendengar, taat, jihad, hijrah, dan satu lagi jamaah. Lalu Nabi teruskan, siapa yang berpisah daripada jamaah, maksudnya jamaah Islam, walau sejengkal, dia tinggalkan jamaah Islamnya, maka tanggallah Islam daripada tengkuknya sehingga dia kembali. Siapa yang memanggil dengan panggilan jahiliyah, maka dia akan menjadi bahan bakar jahanam. Seorang sahabat bertanya, walaupun dia salat dan puasa, ya Rasulullah, karena dia meninggalkan jamaah itu, dia akan menjadi bahan bakar api neraka jahanam, walaupun dia salat dan puasa. Coba dengar apa komen Nabi dan jawaban Nabi. Walaupun dia salat dan puasa. Oleh itu kata Nabi menambah, panggillah sesama kamu sebagaimana panggilan Allah. Dia memanggil muslimin mukminin sebagai hamba-hamba Allah. Hadis riwayat Imam Ahmad Tirmizi. Katanya hadis hasan sahih. Maksudnya, kita jangan keluar daripada Islam. Kita hendaklah cenderung kepada Islam sebagaimana yang Allah dan Rasul kehendaki. Ketika Ustaz baca penjelasan tentang hadis ini, orang yang kembali atau orang yang mencari jalan untuk cenderung kepada pemikiran liberal, sosialis, komunis, kapitalis, semuanya itu sudah terkeluar daripada Islam, sudah terkeluar daripada jemaah Islam. Hati-hati, mereka yang cenderung kepada cara berfikirnya orang-orang liberal, yang menafsirkan Quran sesuka hatinya, menurut akalnya, memperlekeh, kononnya tafsiran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah tak relevan lagi, tidak up to date lagi, sudah ketinggalan zaman kuno. Semuanya itu bermakna dia telah keluar dari jemaah Islam. Itu sebabnya tafsir Quran yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran sendiri. Yang kedua, tafsir Quran yang paling tinggi setelah tafsir Quran dengan Quran, tafsir Quran dengan hadis Nabi. Baru yang ketiga, tafsir Quran yang paling tinggi setelah Quran dan hadis, yaitu pandangan para sahabat. Bukan ikut pandangan golongan liberal hari ini. Bahasa Arab saja tak faham, apalagi kaedah-kaedah ilmu tafsir. Lalu mereka tafsir Quran suka-suka hati. Itu bermakna dia telah terkeluar daripada jemaah Islam. Bahaya. Amal-amal orang tersebut walaupun banyak, setinggi gunung, nanti di akhirat akan hancur, musnah, tidak ada value di sisi Allah Azza wa Jalla. Nah, yang terakhir, yang ke-30, tidak berteguran dan saling membenci tanpa sebab. Oh, ini juga salah satu sikap yang sangat berbahaya. Coba dengar apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Pintu syurga dibuka pada setiap Senin dan Khamis.
pintu syurga dibuka setiap Senin dan Khamis. Ada riwayat lain menyebut amal manusia yang baik-baik naik ke langit 2 kali dalam seminggu, Senin dan Khamis. Nah, versi ini pula pintu syurga dibuka pada setiap hari Senin dan Khamis. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan hamba-hambanya yang tidak berbuat syirik sedikit pun. Nah, ini syarat. Ini syarat. Setiap Senin dan Khamis pintu syurga dibuka oleh Allah. Jangan ditanya macam mana Allah membuka. Jangan tanya. Itu kerja Allah. Apa janji Allah? Semua dosa-dosa manusia akan diampunkan oleh Allah selagi mereka tidak buat amal syirik. Tapi, ini ada tapinya. Walaupun dia tidak buat syirik, dia tetap tidak layak mendapat ampunan Allah walau tidak buat syirik. Siapa? Apa kata Allah? Kecuali orang yang antara dia dan saudaranya syahna. Walaupun dia tidak buat syirik, semua yang tidak buat syirik layak mendapat ampunanku, kata Allah. Kecuali yang tidak layak mendapat ampunanku walaupun tidak buat syirik, mereka yang ada antara mereka dengan saudaranya ada syahna. Syahna maknanya permusuhan, berdengkian, saling benci-membenci. Itu makna syahna. Kedengkian, kebencian, permusuhan. Lalu apa kata Allah? Unzuru hadaini hatta yastaliha. Tunggu dulu. Jangan kamu berikan ampunan kepada mereka berdua ini. Yang sedang bermusuhan, yang sedang bertelingkah, yang saling dengki-mendengki. Tinggalkan mereka. Tunggu. Jangan beri mereka ampunanku. Hatta yastaliha. Sehingga mereka berdua berdamai. Sehingga mereka berdua berdamai. Diulang oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebanyak 3 kali. Tunggu, jangan beri mereka ampunan sehingga mereka berdamai. Tunggu, jangan beri mereka ampunan sehingga mereka berdamai. Tunggu, jangan beri mereka ampunanku sehingga mereka berdamai. Hadis riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalau nak minta maaf dengan kawan-kawan, dengan saudara mara, terutama ibu bapa, jangan tunggu hari raya. Jangan tunggu hari raya. Sebab kematian boleh datang bila-bila masa. Takut tak sempat. Bermaaf-maafan hari raya bagus juga. Tapi ada jaminankah kita boleh sampai hari raya baru nak minta maaf? Nah, setelah 30, 15 pada siri yang pertama, 15 pada siri hari ini, siri yang kedua. Nah, berikut ini ada sedikit penjelasan yang sangat mustahak. Itu sebabnya Ustaz rasa perlu Ustaz tulis juga. Amalan musnah tanpa disadari. Dan kami antara lain firman Allah. Ustaz bawa 3 firman Allah yang menyebut tentang amalan kita hancur musnah sedangkan kita tidak menyadari. Ustaz baca dulu. Dan kami hadapi segala amal yang mereka kerjakan. Dan kami hadapi amalan yang mereka kerjakan. Yang maknanya kami datangkan amal yang mereka kerjakan, ganjarannya. Lalu kami jadikan amal itu bagaikan debu yang berterbangan. Maknanya hancur, musnah, sia-sia. 1. Itu dalam surat Al-Furqan ayat 23. Yang kedua, orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suaramu melebihi suara Nabi. Janganlah kamu berkata kepadanya, yakni kepada Nabi, dengan suara yang keras,
sebagaimana kerasnya suara sebagian kamu terhadap sebagian yang lain, supaya tidak hapus pahala amalanmu, sedangkan kamu tidak menyadarinya. Surat Al-Hujurat ayat 2. Satu lagi, Surat Al-Baqarah ayat 268. Hai orang-orang beriman, janganlah kamu membatalkan atau menghilangkan pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya atau mengungkit atau menyakiti perasaan si penerima sedekah. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut sebelum ini. Karena orientasi pembelajaran Islam kita di Nusantara pada umumnya fiqh. Kita selalu hubung kaitkan amal itu tidak sah, sia-sia bila batal dari sudut fiqh. Bila salat tidak uduk dulu, bila salat tidak menghadap kiblat, bila salat tidak menutup aurat, bila salat pada pakaian badan dan tempat ada najis, itu batalnya amalan dari sisi fiqh. Tapi dari sudut akidah pula, keyakinan kita, sungguh banyak Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Quran dan Nabi dalam hadisnya menyebut, amal boleh juga sia-sia, bukan dari sudut fiqh saja, sedangkan kita tidak menyadarinya. Berapa banyak orang yang salat, puasa, haji, umrah, tapi masih lagi meninggi suara pada mak bapak, masih lagi tidak berbaik-baik dengan saudara mara. Allahu Akbar. Mereka kira mereka akan bahagia di akhirat. Bahaya kalau kita tidak perbetulkan. Hanya saja catatan terakhir, ini bagus juga kita tahu. Ustaz sebabnya Ustaz gunakan istilah pencerahan. Solusinya, makna sebenarnya macam mana? Amal menjadi terbatal itu makna sebenarnya bagaimana? Rupanya 30 pembatal amal saleh di atas, 15 pada siri pertama, 15 pada siri kedua, dia membawa dua jenis. Dia membawa makna dua jenis pembatalan. Pertama sekali dipanggil dengan muhbitatun ammah. Muhbitatun ammah, yaitu pembatalan am. Nah, yang ini nih, pembatalan am ini, yaitu amalan yang membatalkan semua amal saleh dengan segala kebaikannya. Contohnya, syirik dan lain-lain. Kufur itu memang menghancurkan seluruhnya. Dan ada lagi makna pembatalan yang kedua, yaitu muhbitat nisbiyah, yaitu pembatalan yang bersifat relatif, nisbi. Besar ke, kecil ke, seluruh amal saleh ke, hancur atau sebahagiannya, ini namanya muhbitat nisbiyah. Pembatalan hanya sebahagian amalan saleh dan kebaikan, bukan semua amalan. Ustaz buat contoh mudah saja. Kalau kita terlibat dengan syirik-syirik besar, percaya ramalan bomo, percaya bulan atau angka tertentu membawa tua atau sial, takut dengan takut khurafat, syirik hukum, syirik takut, syirik cinta, itu ada 8 macam syirik besar. Dia menghancurkan seluruhnya. Tapi kita juga kena ingat ada syirik kecil. Sebab kata Nabi, aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Ketika ditanya, apa syirik kecil yang Tuhan maksudkan? Nabi jawab, syirik kecil adalah riya. Oleh sebab itu, kalau selama ini kita salat lillahi ta'ala, karena Allah, tidak ada motif-motif lain. Sesekali kita salat atau bersedekah karena manusia, kan itu maknanya riya. Nah, yang karena manusia itu saja yang dibatalkan oleh Allah ganjarannya, dan tidak menjejaskan amal-amal kita sebelumnya. Sedikit penjelasan. Oleh itu,
Sungguh banyak pada hari kiamat nanti, orang-orang yang banyak melakukan amal saleh akan terkejut. Akan terkejut. Akan kaget. Mengapa? Karena mereka dapati amal-amal saleh mereka tidak bermanfaat sedikit pun. Mereka tidak dapat terima amal-amal saleh. Membuat mereka jadi heran. Ya Allah, seolah-olah sudah 3 kali aku naik haji. Ya Allah, setiap 10 Ramadan terakhir aku pergi umrah. Ya Allah, setiap 3 bulan aku khatam Quran. Dia terkejut. Amal-amal itu dia tidak dapati dari sisi Allah. Apa sebabnya? Karena mereka melakukan suatu amalan yang baik di dunia, tetapi di sana tidak layak menerima ganjaran pahala. Lalu bagaimana mereka boleh terhindar dari neraka? Na'udzubillahi min zalik. Mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah daripada terlibat dengan 30 jenis amal-amal yang boleh membatalkan amal saleh kita. Mudah-mudahan pertambahan ilmu kita berkaitan dengan perkara ini akan membuat keislaman kita lebih baik, insya-Allah, pada masa-masa yang akan datang. Ustaz kira untuk bab pendedahan ini cukuplah 1 jam. Silakan kalau ada pertanyaan. Ada Telegram. Okey. Hadirin dan hadirat, berikutnya kita akan jawab beberapa pertanyaan jemaah. Okey. Pertama, Nurzihan. Nurzihan Hussein. Assalamualaikum Ustaz. Ibu bapa mertua sama tak statusnya dengan ibu bapa sendiri? Kalau derhaka kepada ibu bapa mertua sama juga ke? Hadirin dan hadirat, ada satu ungkapan, Ustaz tidak sebut ini hadis Nabi. Sebab setelah Ustaz cari, dalam hadis tidak terdapat. Tetapi ulama selalu menyebut, yang Ustaz pernah dengar dulu ketika kuliah di Jakarta. Aba'ukum salasah. Ibu bapakmu ada 3. Abuka allazi zawwajaka binatah. Maaf. Abuka allazi waladaka. Pertama, ibu bapa yang melahirkan kamu. Maknanya ibu bapa kandung. Wa abuka allazi zawwajaka binatah. Ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya dengan kamu. Maknanya ibu bapa mertua. Dan yang ketiga, wa abuka allazi 'allamaka wa huwa afdaluhum. Yang ketiga, ibu bapa yang mengajar kamu ilmu. Mungkin dia guru, ustaz kita, guru kita. Cuma kata Nabi, wa huwa afdaluhum. Yang terakhir itu yang paling afdal. Ustaz setuju. Sebab apabila seseorang mengawini seseorang, dia termasuk ke dalam keluarga itu. Dan di antara dasar bapa mertua itu juga adalah bapa kita. Sebab dia termasuk ke dalam mahram mu'abbad. Mahram mu'abbad maknanya orang yang tak boleh kita kawini, macam kita tak boleh kawini mak sendiri atau bapa sendiri. Mu'abbad maknanya abadi. Oleh sebab itu mereka juga ada hak. Walaupun ustaz katakan hak mereka tu tidaklah sama dengan hak ibu bapa kandung. Wallahu a'lam. Oleh sebab itu terhadap mak bapak mertua juga jangan kita sampai durhaka. Walaupun ustaz tidak berani menyamakan hak mereka exactly sama betul. Tidak. Sebab apabila kita beramal saleh sebagai menantu, mak mertua, bapak mertua tak dapat. Yang dapat hanya mak bapak kandung. Begitu juga mak bapak angkat. Kecuali jika mak bapak angkat atau ibu mertua, bapak mertua mengajar kita ilmu-ilmu, yang dengan itu dia akan dapat ganjaran. Sebagaimana ustaz akan dapat ganjaran walaupun
Ustaz, dengan audien tidak ada kaitan kekeluargaan. Tapi mak bapak kandung, yes. Sebab kata Nabi, inna waladahu min sa'yih. Anakmu itu adalah usaha kamu. Baik. Berikutnya. Faiz Ashida. Hafiz Ashida. Assalamualaikum Ustaz. Jika kita menjauhi kawan yang sering menyakiti hati kita selama bertahun-tahun, adakah ia memutuskan silaturahim? Bila kawan kita tabiatnya suka menyakiti hati, lalu kita menjauhi. Kita menjauhi maknanya ada sebabnya. Bukan bermaksud ingin memutuskan silaturahim. Buktinya, apabila bersua kita tegur juga. Kita sapa juga. Kita beri salam juga. Tapi tidak mendekati karena tabiatnya macam itu. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendak cari kawan itu hendaklah kawan-kawan yang baik. Tapi kalau kawan yang kerjanya hanya menyakitkan hati, untuk apa berkawan? Tapi bukan dengan tujuan memutuskan silaturahim. Cuma tidak ingin mendekati saja. Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, tidak halal antara mukmin muslim dengan muslim lain tidak berteguran lebih dari 3 hari. Bila mereka bersua, mereka masing-masing melencong. Dan orang yang paling baik di antara mereka berdua, mana yang menyapa dahulu. Dan ini tentu saja sangat relatif. Tergantung hati kita. Bila kita tetap menyapanya, insya-Allah tidak termasuk ke dalam golongan orang-orang yang memutuskan silaturahim. Nuriyah Muhammad Ali. Assalamualaikum Uday. Karena kejahilan masa muda dulu, saya tak pernah keluarkan zakat pendapatan. Alhamdulillah sekarang setiap yang saya infakkan, saya niatkan zakat. Harap Allah terima amalan ini. Apa pendapat Ustaz? Iya. Zakat kita mesti laksanakan, mesti keluarkan, itu wajib. Wa atuz zakah. Sebabnya kata ulama tafsir, untuk salat diikuti, diawali dengan aqimu. Dirikanlah salat membawa makna salatlah dengan salat yang sempurna. Bukan sallu, bukan salatlah, tapi aqimu. Untuk haji, wa atimmul hajja wal umrata lillah, bukan hajju, wa tamiru, hajilah dan umrahlah, bukan. Sempurnakanlah hajimu dan umrahmu. Semua membawa makna, lakukanlah haji dan umrah dengan sempurna. Nah untuk zakat pula, wa atuz zakah. Atu maknanya datangilah zakat. Bukan wazku, berzakatlah. Tapi wa atu, diawali dengan atu, datangilah zakat. Ini memberi makna, orang yang sudah tahu zakatnya dah sampai nisab, zakatnya dah sampai 1 tahun, dia mesti datangi orang-orang yang layak menerima zakat. Kecuali jika ada orang yang menawarkan, dia yang akan menyampaikan. Macam Ustaz, terima zakat untuk Ustaz agih-agihkan kepada yang layak menerimanya. Ke markas tahfiz, ke pembinaan masjid, di kawasan-kawasan yang memang mereka tak mampu, dan lain-lain. Dan orang-orang miskin. Itu lain. Tapi sebenarnya, bukan bila dah cukup nisab dan haul, kita tunggu saja di rumah. Tunggu pegawai PPZ, pegawai zakat datang untuk kolek. Tak. Berdasarkan ayat Quran, tu kamu yang mesti datang mencari asnaf yang layak menerima zakat. Oleh sebab itu, tidak ada perbezaan dari kalangan ulama. Kalau masalah qada salat yang ditinggalkan, itu ulama berbeza pendapat. Walaupun menurut majoriti wajib qada. Dan tidak ada salah kita memperbanyak salat-salat sunat supaya boleh cover. Tapi yang paling utama taubat.
Tapi untuk zakat tak cukup dengan tobat. Sepakat para ulama mengatakan, kamu mesti keluarkan juga. Bila kamu sudah insaf, bila kamu dah tobat, dia dengan tobat tidak menutup dosa tak keluarkan zakat. Oleh sebab itu, apa yang kakak Noriah Muhammad Ali buat, dulu tidak keluarkan zakat, sekarang keluarkan zakat. Setiap infak, niatkan zakat sebagai qada. Itu adalah satu sikap yang sangat terpuji dan baik. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima. Berikutnya. Khairul Fahmi. Assalamualaikum Ustaz. Apakah senarai amalan ibadat baik dan sempurna yang patut kita amalkan seharian dari subuh hingga subuh berikutnya? Allahu Akbar. Satu pertanyaan yang sangat bagus. Inilah yang Ustaz cadang tapi tak selesai lagi. Satu buku yang Ustaz ingin buat. Sebagaimana Ustaz Ismail Qamus Allah Yarham pernah buat. Amalan dari subuh ke subuh. Jadi sementara itu, kalau dapat buku tersebut sangat bagus. Itu sebabnya bila kita bangun tidur, Ustaz buat secara ringkas saja. Bangun tidur kata Nabi, ucap alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Doa bangun tidur. Sebab kata Nabi, apabila kamu tidur, syaitan akan datang mengikat 3 ikatan di belakang kepalamu. Ketiga-tiganya tidak akan terbuka kecuali kamu sendiri yang akan membukanya. Ikatan pertama terbuka dengan doa, alhamdulillah, paling kurang alhamdulillah, yang telah menghidupkan aku balik setelah tadi aku mati. Yang kedua ambil uduk. Yang ketiga salat subuh. Atau sebelum subuh buat tahajud witir. Itu cara yang paling bagus. Bagi wanita yang tidak dapat salat karena uzur syar'i, haid atau nifas, itu dikecualikan. Sebab bukan kita yang menginginkan, Allah yang telah tetapkan. Kemudian setelah salat subuh, kita berwirid. Wirid yang paling baik. Wirid yang paling baik yaitu wirid yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu membaca Quran, kalau boleh sampai waktu isyraq, terbit matahari, dan buat salat 2 rakaat. Insya-Allah kita akan mendapat pahala seperti haji dan umrah. Kemudian kita buatlah apa yang disebut dengan wirid pagi. Wirid pagi ini timingnya tak semestinya setelah subuh langsung baca. Tidak. Wirid pagi adalah amalan-amalan wirid di antara subuh dengan zuhur. Bila kita ada masa jam 10 boleh, jam 11 boleh, jam 8 boleh. Lihat keadaan. Kemudian kita lakukan salat zuhur pada waktunya. Buat ba'diyah dan qabliyah. Qabliyah 4, ba'diyah 4. Ganjarannya kulit kita tidak akan dijilat oleh api neraka. Kemudian asar, buat sebelum asar 4 rakaat. Ganjarannya sangat besar di sisi Allah. Dan habis asar tidak ada salat sunat. Kemudian maghrib, buat 2 rakaat sebelumnya dan 2 rakaat sesudahnya. Kemudian di antara maghrib dengan isya, buat salat-salat sunat sebanyak mungkin. Ustaz lupa tadi nak sebut. Bila waktu duha, duha yang paling baik kata Nabi, bila matahari itu tinggi. Sabda Nabi SAW, salat sunat awabin adalah salat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Yang ketika itu bila onta melahirkan anaknya, maka anaknya akan menggelitik kepanasan padang pasir. Maknanya bukan berpagi-pagi, salat duha itu baik dilakukan. Itu sebabnya tadi ada yang tanya Ustaz, saya biasanya jam sekian saya sudah tidur, tapi saya pastikan jam 3 saya akan bangkit untuk tahajud, witir, sahur dan lain-lain.
kemudian dapat salat subuh, kemudian habis subuh saya akan berwirid, akan membaca Al-Quran sampai waktu isyraq. Hanya saja kadang-kadang setelah itu saya rasa ngantuk. Saya akhirnya tidur sejenak karena letih sebelum melakukan salat duha. Apakah saya digolongkan sebagai orang yang tidak bersyukur? Tidak. Insya-Allah tidak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang melarang Aisyah radhiyallahu anha istrinya, jangan kamu salat ketika kamu sedang ngantuk. Oleh sebab itu, apabila kita telah beribadat malamnya dari jam 3, jam 4 sampai subuh, kemudian isyraq pula, lalu kita tertidur sejenak untuk menguatkan tenaga, lalu kita buat subuh, lalu kita buat duha jam 10, 10:30, jam 11, itu yang dipanggil dengan awabin. Menurut Nabi, berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Muslim, salat sunat awabin adalah salat sunat duha yang dilakukan pada matahari yang agak tinggi. Bukan salat sunat awabin sebagaimana yang kita baca dalam buku-buku salat sunat, kononnya salat di antara maghrib dengan isya. Walaupun Nabi galakkan salat banyak-banyak di antara maghrib dengan isya. Tapi yang Nabi sebut awabin itu adalah salat duha yang dilakukan ketika matahari agak tinggi. Kemudian salat isya. Buat salat isya 2 rakaat sebelum isya dan sebaiknya 4 rakaat ke atau 2 rakaat setelah isya. Tapi jangan dikaitkan 4 rakaat setelah isya itu sama dengan mendapat Lailatul Qadar. Tidak. Tidak sahih. Tentang adanya 4 rakaat, kata Abdullah ibnu Abbas, boleh. Sebab beliau sendiri pernah tengok Rasulullah salat sunat 4 rakaat setelah isya di rumah makciknya, Maimunah, iaitu 4 rakaat. Abdullah bin Abbas. Tetapi mendakwa, bila salat sunat 4 rakaat habis isya itu, nilainya sama dengan mendapat Lailatul Qadar, itu tidak sahih. Dan ini banyak diviralkan. Hadirin dan hadirat, dan jangan lupa habis salat isya, sebelum tidur, selain wirid setelah salat, jangan lupa baca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Nabi bersabda, "Man qara'a ayataini min suratil Baqarah fi lailatin kafatah." Siapa membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, bermula dari amanar rasul, la yukallifullahu nafsan illa usaha, berakhir dengan fansurna 'alal qaumil kafirin, sudah memadailah bagi Allah untuk protect orang tersebut dari perkara-perkara yang tidak diinginkan. Begitu secara ringkas, dan Ustaz bercadang hendak buat ini urutan, sebab banyak juga yang tanya, apa Ustaz amal-amal yang patut kita lakukan dari bangun tidur sampai tidur balik. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hai Imam. Syukur ya. Assalamualaikum Ustaz, bolehkah kita berdoa untuk panjang umur? Yes. Hadirin dan hadirat, takdir Allah ada 2 jenis. Takdir Allah ada 2 jenis. Ini sudah tertera sejak azali. Ditulis oleh kalam atas arahan Allah 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Cuma takdir ada 2 jenis. Ada takdir yang tidak boleh dirubah, ada takdir yang boleh dirubah oleh Allah di atas permintaan. Yang tak boleh dirubah oleh Allah itu bukan Allah tak kuasa. Allah kata tak boleh dirubah. Namanya takdir mubram. Takdir yang pasti. Contohnya, kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Kita tak boleh minta pada Allah, ya Allah tolong jangan matikan aku. Tak. Yang tidak mati hanya Allah saja. Semua, hatta para malaikat, jin, semuanya mati. Ini namanya takdir mubram. Takdir satu lagi, takdir mu'allaq. Iaitu dia, takdir itu akan turun sesuai dengan timing yang telah ditetapkan oleh Allah. Bila kita akan aksiden, bila kita akan mati, bila kita akan sakit, bila rumah kita terbakar, bila pas kita akan dicopet atau dicuri orang.
Itu namanya takdir mu'allaq. Terhadap takdir mu'allaq yang artinya takdir yang tergantung. Dia akan turun sesuai dengan timingnya. Yang ini kita boleh minta pada Allah. Ya Allah, tolong panjangkan umurku. Ya Allah, andai kata pemergianku kali ini boleh mendatangkan aksiden, musibah. Tolong ya Allah, Engkau selamatkanlah aku sampai ke destinasi. Yang itu tu boleh. Sebab itu takdir mu'allaq. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih, di antara takdir Allah, takdir mu'allaq, dengan doa manusia dari bumi, dia akan berkecamuk di antara langit dengan bumi. Takdir akan turun sesuai dengan timingnya, doa pula menolak supaya takdir tersebut itu tidak turun kepadanya. Itu sebabnya istilah orang-orang tua, doa tolak bala. Itu sebenarnya cukup Islamik. Doa tolak bala maknanya. Tapi dengan doa. Ulama selalu menggunakan doa Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma sebagai dalil atau hujjah. Apa kata Abdullah bin Umar dalam doanya? Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Waktubni sa'ida. Ya Allah. Ya Allah. Andai kata engkau telah tetapkan di dalam Lauh Mahfuz, aku akan jadi orang yang akan menderita. Tolong ya Allah, hapuskanlah ketentuan tersebut dan ganti agar aku jadi orang yang bahagia. Boleh. Ini sama dengan doa yang kita selalu baca habis salat tarawih dan witir. Apa dia? Allahumma ja'alna fi hadhihi al-lailati syarifati minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Ya Allah, jadikanlah kami pada malam ini sebagai orang yang qiyamnya diterima. Janganlah kami engkau masukkan ke dalam golongan orang-orang yang qiyamnya ditolak. Terimalah puasa kami. Terimalah salat kami. Terimalah qiyam kami. Boleh? Sekali lagi, bila ditanya, boleh tak kita minta panjang umur? Nah, panjang umur ini termasuk mu'allaq yang kita boleh minta. Semalam kita dah jelaskan. Makna panjang umur ada dua. Sama ada hidup kita diberkati oleh Allah, atau makna kedua panjang umur, Allah anugerahkan kita zuriat yang saleh dan salihah. Okey. Berikutnya Abdul Jalil Osman. Salam Ustaz, bagaimana dengan anak susu? Adakah ibu yang menyusu dapat pahala dari amalan anak tersebut? Dan soal durhaka sama jugakah? Ibu susuan ada kelebihan tersendiri. Hanya saja ketentuan yang telah ditetapkan oleh Islam, kata Nabi, pengharaman karena susu adalah sama dengan pengharaman karena nasab. Nasab maknanya keturunan. Dia hanya terbatas tak boleh kahwin. Kalau anak baby tersebut yang disusunya anak jiran, disusunya, dia ada anak kecil, ada susu. Selain anaknya, juga menyusu anak jiran yang dititipkan. Dia yang menyusu ni tak boleh kahwin dengan anak ini. Andai kata anak itu lelaki. Dia ni yang menyusu anak tersebut punya suami. Kalau anak ini yang menyusu ni perempuan, juga jadi bapa susuan, tak boleh kahwin. Andai kata dia ada anak A, anak susuan B, juga tak boleh kahwin bila dia lain jenis. Hanya dari sudut itu saja hubungan antara anak susu dengan ibu bapa susu. Bukan maknanya semua amal salehnya, mak susunya, bapa susunya dapat ganjaran macam ibu bapa kandung.
bapa angkat juga tak layak. Kecuali ibu bapa, dia akan dapat dari sudut dia bimbing. Sama dengan para ustaz bimbing kita, walaupun tidak ada kaitan dengan nasab atau susuan, dia akan dapat. Itu yang ustaz maksudkan. Oleh karena ibu susuan ada kelebihan tersendiri, tentu saja ada kelebihan tersendiri. Juga jangan kita buat durhaka kepada, sebab dia ada kelebihan. Walaupun ustaz tak berani mengatakan hak mereka itu sama dengan hak mak bapak kandung. Wallahu a'lam. Ustaz Hairi Lenski. Assalamualaikum Ustaz, saya ada mendengar kuliah yang mengatakan amal kita diangkat ke langit pada setiap waktu asar dan subuh. Waktu asar dan subuh oleh malaikat pada setiap hari. Dan menurut Ustaz, amal ibadat kita diangkat ke langit pada setiap Khamis. Mohon pencerahan Ustaz. Jazakallahu khair. Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, amalan manusia diangkat ke langit setiap hari Senin dan Khamis. Oleh sebab itu aku puasa Senin dan Khamis, karena aku mau amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Okey, itu satu masalah. Itu tak perlu kita pertikaikan. Yang menjadi pertanyaan ini, kata Hairil Lenski, amal itu naik pada waktu asar dan subuh. Sebenarnya dalam hadis bukan amal, tapi malaikat. Malaikat. Penjelasannya macam ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pelajaran siri pertama kita ada sebut, siapa yang tidak salat asar maka sia-sia amalannya, terbatal amalnya, amal salehnya tak diterima oleh Allah. Siapa yang tidak salat asar. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sebut tentang salat-salat yang lain. Bahayanya sama dengan meninggalkan salat asar. Itu sebabnya ketika ustaz menjawab makna wal asri, demi asar, walaupun diterjemahkan demi masa, mengapa disebut dengan asar? Bukan hin, bukan ad-dahru, yang juga membawa makna yang sama. Karena asar itu, waktu itulah manusia biasanya leka. Itu sebabnya Allah sebut dalam surat Al-Baqarah, hafizu ala salawati wa salatil wusta. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, apakah yang dimaksudkan dengan salat yang di tengah? Nabi jawab, salat asar. Kaedah dalam ilmu tafsir, apabila yang menyambung itu adalah bahagian daripada yang disambung, maka penyambungan itu membawa makna dialah yang paling penting. Seolah-olah dengan tafsiran Nabi, jagalah salat subuhmu, zuhur, asar, maghrib, isya dan asar. Penyambungan ini menunjukkan dia adalah salat yang paling penting dari 5 salat sehari semalam. Ini sama halnya dengan apa yang Allah berfirman di dalam surat Al-Qadar. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Di malam Lailatul Qadar turunlah malaikat-malaikat dan Jibril. Mengapa disebut Jibril? Padahal Jibril juga adalah malaikat.
Karena Jibril adalah penghulu semua malaikat. Jadi berbalik. Berbalik kepada pentingnya salat asar. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dalam satu riwayat menunjuk orang yang salat asarnya dekat dengan waktu maghrib. Apa kata Nabi? Tilka salatul munafik. Itu adalah salatnya orang munafik. Setengah ulama hadis pula menyebut, mengapa salat asar itu, Ustaz, begitu penting? Sebab malaikat ada dua jenis. Dari satu sisi, ada malaikat yang bertugas siang, ada malaikat yang bertugas malam. Malaikat yang bertugas siang, dia akan turun waktu subuh. Tugasnya sampai waktu asar. Masuk saja waktu asar, dia akan naik ke langit, membuat laporan apa yang manusia itu pada siang hari itu telah amalkan. Oleh sebab itu, bila salat asar dilambatkan, dia tidak termasuk yang dilaporkan sebagai orang yang telah melakukan salat asar. Ini bahayanya. Jadi sekali lagi, bukan amal yang naik waktu asar, tapi malaikat yang akan naik membuat laporan pada Allah. Ternyata laporan itu tak termasuk karena dia suka delay dan lambatkan salat asar. Itu sebabnya ada ulama yang mengatakan satu lagi tafsiran Nabi, salat asar itu adalah salat subuh. Karena malaikat tadi turun dan naik itu waktu subuh dan asar. Jadi bukan amalan yang naik waktu subuh dan asar. Wallahu a'lam. Terakhir bang. Lili Luqman. Jika kita berdoa supaya orang-orang yang berniat baik sahaja dan tidak bersifat munafik berkawan dengan kita, ini bolehkah Ustaz? Bila kita berdoa supaya orang-orang yang berniat baik saja dan tidak bersifat munafik berkawan dengan kita, tak salah. Bagus. Ya Allah, jadikanlah kawan-kawanku, berilah aku taufik atau dorongan agar orang-orang yang berkawan kepadaku, denganku, orang yang baik-baik belaka. Hindarkan aku, ya Allah, daripada memiliki kawan-kawan yang hipokrit, yang munafik, lain cakap, lain bikin. Tak salah. Ini termasuk doa. Mengharap taufik Allah. Taufik maknanya restu Allah. Mudah-mudahan. Tak jadi salah. Lil Luqman. Ya, itu sudah. Berikutnya Latifah Hasan. Datuk Latifah Hasan. Ustaz, bolehkah kita doa perkara yang buruk kepada mereka yang zalim? Ustaz, boleh tak kita doa perkara yang buruk terhadap orang yang zalim? Tidak pernah di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah mendoakan orang-orang yang zalim kepadanya agar musnah. Walaupun ada doa qudud nazilah. Orang-orang Yahudi pura-pura memeluk Islam di Khaybar, tak jauh dari Madinah, di luar Madinah. Lalu mereka minta agar Nabi kirim penghafal Quran. Nabi kirim 70 orang. 70 orang. Lalu 70-nya dibunuh. Kan maknanya telah zalim. Lalu Rasulullah suruh supaya umat Islam selama 1 bulan, setiap salat zuhur, asar, maghrib, isyak pada rakaat terakhir, i'tidal, berdoa. Kunut itu namanya kunut nazilah. Tapi bila kita lihat pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sudut lain, ketika beliau kematian 2 orang yang sangat kuat backing beliau
yaitu Abu Talib dan istrinya Khadijah. Orang-orang kafir Quraisy mula mendesak atau mengancam keselamatan Rasulullah. Akhirnya Rasulullah ingat nasihat atuknya Abdul Muttalib supaya pergi ke Taif. Beliau pun pergi ke Taif. Kita pendekkan cerita, sampai di perbatasan Taif, beliau tidak disambut dengan wajar. Mereka tidak welcome. Malah mereka baling Rasulullah dengan batu, sehingga beliau terpaksa berpatah balik dalam keadaan betisnya luka-luka karena lemparan batu yang tajam. Akhirnya beliau balik karena keletihan. Beliau tertidur di salah satu lereng bukit. Beliau dibangunkan. Ada yang mengatakan malaikat, ada yang mengatakan jin penunggu kawasan itu. Ya Muhammad, aku telah diutus oleh Allah untuk bertanya kepadamu, mau tak aku balikkan negeri Taif itu sebagaimana dibalikkan negeri Sodom di zaman Nabi Lut karena durhakanya mereka? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata, "La, jangan." Nabi Muhammad hanya angkat tangan, "Allahumma hdihim li'annahum qaumul la ya'lamun." Ya Allah, berilah penduduk Taif yang telah berbuat kejam terhadapku, berilah mereka hidayah ya Allah, berilah mereka petunjuk, sebab mereka berbuat begitu terhadap aku karena mereka tak tahu. Coba jiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin berbeza dengan sikap setengah-setengah kita umat Islam. Bila ada orang aniaya kita, bukan orang offer, kita cari pula tukang tilik ke tukang sihir ke untuk hancurkan lawan orang yang menganiaya kita. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada satu hari di akhirat nanti ada golongan yang kedudukan mereka sama dengan para nabi dalam syurga yang sama, padahal mereka bukan para nabi. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, boleh tak engkau beritahu kepada kami siapa mereka itu? Kami jealous lah, kami ghibtah, ingin, sebab kami bukan nabi, tapi boleh sama-sama dengan nabi di akhirat nanti." Kata Nabi, karena mereka ada 3 sifat. Pertama, orang tidak bagi mereka, bakhil. Tapi mereka bila ada kelebihan, bagi juga. Yang kedua, mereka tidak mau berteguran dengan dia, tapi dia ingin terus menghubungkan silaturahim. Ini dia kelebihannya. Selain kelebihan tadi. Dan yang ketiga, mereka yang senantiasa dianiaya dan dizalimi, tapi dia senantiasa memaafkan. Coba lihat ganjarannya yang luar biasa. Walaupun dalam Islam, sekedar membalas penganiayaan orang dengan balasan yang serupa tidak salah. Orang tempeleng sekali, kita tempeleng sekali, tak dosa. Itu namanya adil. Sebab dalam surat Yunus Allah berfirman, balaslah kejahatan orang kepadamu dengan balasan yang setimpal. Tapi jika kamu memaafkan, itu adalah lebih baik bagimu. Dan Allah tidak suka kepada orang-orang yang zalim. Dalam ayat yang pendek ini, ada 3 hukum. Pertama, balaslah dengan balasan setimpal. Ini namanya adil. Ini bukan sebagaimana slogan orang-orang Nasrani Kristian. Bila ditampar pipi kanan, kasih pipi kiri. Bila orang minta pakaian luarmu, bagi dengan pakaian dalam sekali. Tidak. Islam adalah agama marwah. Sekedar membalas sesuai dengan penganiayaan orang, insya-Allah dibolehkan. Itu namanya adil. Tetapi jika penganiayaan orang kita balas dengan kemaafan, itu better. Adalah lebih baik. Cuma yang ketiga, ini namanya zalim. Allah tak suka pada orang yang zalim. Orang tampar kita sekali,
kita tampar sampai 3 kali. Itu maknanya kita balas lebih daripada yang kita terima. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi pada hari esok, hari Selasa. Ini esok rasanya sangat penting topik kita, iaitu tentang istiqamah. Istiqamah. Istiqamah, kata para ulama, perkara yang paling sukar dalam agama adalah istiqamah. Dengan istiqamah, seseorang akan mendapat husnul khatimah. Ini sekedar motivasi saja supaya dengar ceramah esok. Ustaz akan coba untuk buat keringkasannya malam nanti untuk kita lihat kandungannya. Hadirin dan hadirat, cukup sampai di sini dulu. Segala yang baik datangnya daripada Allah, dan segala kekurangan dan silap salah itu daripada kekurangan Ustaz sendiri. Kita berdoa bersama, mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana wa siyamana wa qiyamana wa takhashu'ana wa ta'abudana wa tamim taksirana ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana ufir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Allahumma inna na'udzubika minal bala'i wal waba'i wasi'il asqam. Ya Allah, lindungilah kami daripada wabak, penyakit yang berjangkit. Lindungilah kami daripada bala, bencana. Lindungilah kami daripada penyakit-penyakit yang mengerikan. Allahumma inna nastaudi'uka biladana wa biladal muslimin. Ya Allah, kami titip, kami serahkan negara kami dan negara orang-orang Islam kepadamu, agar Engkau jaga ya Allah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirlah hidup kami dengan akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolong ya Allah, jangan akhiri kehidupan kami ini dalam akhir yang tidak baik, akhir dalam syirik dan maksiat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, ada soalan masuk baru lagi, ada 2 lagi, 3. Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Akan jawab esok insya-Allah ya. Minta maaf.